Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Чӑваш хлебопродукт предприятире ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайрӗ. Ҫур ҫулта ҫӗнӗ шкул Шупашкарти Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫурчӗн строительстви вӗҫленнипе пӗрех ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче йышӑнӗ вӑл. Чӑваш тӗрриллӗ салам хучӗсем Праски Витти хӑйӗн ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе Асамат кӗперӗ курав центрӗнче паллаштарать. Паян Чӑваш Республикинче Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Министерствӑсемпе ведомствӑсенче ӗҫлекенсем республикӑри мӗнпур хулапа района ҫитсе килчӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ялсенче халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑвашхлебопродукт предприятире пулчӗ. Организацире тыр-пула тирпейлеҫҫӗ, упраҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа тулӑ, урпа кӗрписене туса илекен цех та уҫнӑ. Таварсен ассортименчӗ анлӑ. Кунта ҫӑкӑр пӗҫермелли тулӑ, ыраш ҫӑнӑхне, маннӑ урпа кӗрписене, выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 26 пин тенкӗпе танлашать. Кӑҫалхи тупӑш пӗр миллиард та 600 миллион тенке яхӑн. Тӑрӑшса ӗҫлени аталанма хистет. Предприятире нумаях пулмасть ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайнӑ. Ҫӑнӑха икшер килограмм хутаҫсене тултарса сутлӑха кӑларнӑ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинчи пӗтӗм хлебозавод, кондитерски фабрикӑсем, Акконд пеккисем, Вавилонсем, пӗчӗк хлебозаводсем те, райпосем те пурте ҫак предприяти ҫӑнӑхне усӑ кураҫҫӗ паян. Вот халӑха илме ҫӑнӑх ҫӑмӑлрах пултӑр тесе хамӑр элеватор ҫӑнӑхне хамӑр магазинсенче, хамӑр полкӑсем ҫинче илме пултӑр тесе вот паян ҫак ҫӗнӗ линине, ҫӗнӗ лини ӗҫлесе кайнӑ тепӗр ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев предприятире сиксе тухакан йывӑрлӑхсене, унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ шкула Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ чи пысӑк шкула туса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Вӑл пин вырӑнлӑх пулӗ. Анчах ачасене вӑл ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче ҫеҫ йышӑнӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫулталӑк варринче шкул улӑштарма тивмӗ. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи вуннӑччен ку объектра ӗҫ вӗресе тӑрать. 450 ҫын вӑй хурать кунта. Кун пекки халиччен пулман. 1100 вырӑнлӑх шкула ултӑ уйӑхра туса пӗтересшӗн. Хӑвӑрт туни пахалӑхсӑр тенине пӗлтермест Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ специалистсемпе пӗрле мӗнпур ӗҫе ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, шкулра в принципе пӗтӗм ӗҫсем уже вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Шучӗ каласан 95% ӗҫсем уже пӗтсе пыраҫҫӗ, только сӑрлас пыть, сӑрласа пӗтерес пыть и мебельпе оборудование устанавливать тӑвас пыть. И ҫуркунне валли хӑвартӑмӑр ӗнтӗ курӑксем сапса, ну, озеленение ҫав ӗҫсен валли, ҫуркунне валли. Ытти ӗҫсем пурте туса пӗтернӗ. Шкулӗ пысӑк, капмар та ҫутӑ, хӑтлӑ та ӑшӑ классенче ачасене вӗренме меллӗ пулӗ. Уроксем хыҫҫӑн та тӗрлӗ секцисем пулӗҫ кунта. Ашшӗ-амӑшӗ те, паллах, хӗпӗртет, текех вӗсен пепкисен аякка вӗренме ҫӳремелле пулмӗ. Паян Шупашкарти 15 шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе федераци программипе килӗшӳллӗн шкулсем тума йышӑннӑ та. Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртне туса пӗтерсен Волжский микрорайонта хӑпартӗҫ. Пӗтӗмпе вара ҫитес ҫулсенче тӗп хулара 10 ҫӗнӗ шкул ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Вӗрентӳ тытӑмӗн ҫитменлӗхӗсем студентсен малашлӑхӗ, учительсен ӑсталӑхне ӳстересси тата ҫамрӑк вӗрентекенсене шкулсене ӗҫлеме вырнаҫтарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсемпе сӳтсе яврӗ. Республикӑра вӗрентӳ тытӑмне яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, хушма пӗлӳ паракан учрежденисем уҫӑлаҫҫӗ. Учитель профессийӗ вара яланах сумлӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен ҫулсерен пин ытла ҫын педагог дипломне илет. Вӗренме кӗрекенсен шучӗ ӳсет. Университета хӗрлӗ дипломпа пӗтерекенсем те чылайӑн. Республика Пуҫлӑхӗ педагогика университетне Чӑваш патшалӑх университечӗпе пӗрлештерменни пӗлтерӗшлӗ йышӑну пулнине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен вӗрентекенсем шкулсенче ҫитмеҫҫӗ. Педагогика университечӗ вара ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Промышленноҫра та, ял хуҫалӑхӗнче те 2016 ҫулта. Тупӑш пур, анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, хӑш-пӗр муниципалитет бюджетран уйӑрнӑ укҫана ӗҫе хываймасть. Пӗтӗмлетӳсемпе ҫӗнӗ ҫулхи тӗллевсене Чӑваш Республикинчи муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн съездӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономикӑри ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республикӑри промышленноҫ производствин индексӗ 108,9 процентпа танлашнӑ. Ҫак кӑтартӑва электротехника кластерӗ витӗм кӳнӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ӳсӗм 101,5 процентпа танлашнӑ. Анчах муниципалитетсем федераци бюджетӗнчен килнӗ 1 миллиард тенкӗ укҫана ӗҫе яман. Сӗнтӗрвӑрринче сӳтсе яврӗҫ. Экономикӑри ҫӑмасӑр республикӑри промышленноҫ производствин 9 процентпа танлашнӑ. Индексӗ 108,5. Ҫак кӑтартӑва электротехника кластерӗ витӗм кӳнӗ. Ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва пӑх ял хуҫалӑхӗнчи ӳсӗм хываймасть. Пӗтӗмлетӳсем 1,5 процент хӑш-пӗр муниципалитет бюджетпа танлашнӑ. Анчах муниципалитетсем те ҫук мар. Калӑпӑр, бюджетӗнчен килнӗ 1 миллиард тенкӗ укҫана ӗҫе яман. Сӗнтӗрвӑрринче сӳтсе яврӗҫ. Экономикӑри ҫӑмасӑр республикӑри муниципалитетсем федераци промышленноҫ производствин 9 процентпа танлашнӑ. Индексӗ 108,5. Ҫак кӑтартӑва электротехника 16-мӗш ҫулта Арендатор 2000 яхӑн гектар арендӑна илсе, 1000 гектара яхӑн кӗрхи ака туса хӑварчӗ. Ҫавӑн пекех социальный пурнӑҫа илес пулсан тепӗр кӑҫал 17 миллионлӑх Пӑчӑрлӑ Пашьел шкулне тӗпрен юсарӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал калас пулать, шкулсенче ӑшӑ туалетсем тӑвассине вӗҫлерӗмӗр. Владимир Денисова тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен район ертӳҫисене Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе тав хучӗсемпе чысларӗ. 30 пин тенкӗрен кая мар шалу сӗнекен проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Газ кӗртме тата ҫул сарма бюджетран укҫа уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Информаци коммуникацисен федераци центрӗ Раҫҫейри хула мэрӗсен 2016 ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков 17-мӗш вырӑнта. Рейтинга ҫӗршыври паллӑ политологсем, медиаэкспертсем, журналистсем пӗтӗмлетнӗ. Пӗрремӗш вырӑнта Тюмень пуҫлӑхӗ Алексей Моор, иккӗмӗш Хусан мэрӗ Ильсур Метшин, виҫҫӗмӗш Ӗпхӳ ертӳҫи Ирек Ялалов. Рейтинга хула аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвне шута илсе йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра коммуналлӑ службӑсен ӗҫ-хӗлӗ, вакун суту-илӳ аталанӑвӗ, хулари тирпейлӗхпе илем. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Ютэйр тата Декстер авиакомпанисем Шупашкар, Мускав тата Ӗпхӳ хулисен рейсӗсене вӑхӑтлӑха улӑштарнӑ. Ку уявсемпе ҫыхӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе ҫиччӗмӗшӗсенче Мускаври Внуковӑран Шупашкара тата каялла самолет вӗҫмӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 2, 4, 6-мӗшӗсенче Ӗпхӳрен Шупашкара, Шупашкартан Ӗпхӗве самолетпа вӗҫес шутлисене урӑх майпа ҫитме сӗнеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти аэропортран палӑртнӑ хуласене самолетсем пӗр кӑлтӑксӑр вӗҫеҫҫӗ. Чӑваш спортсменӗсем континент, тӗнче тата Европа шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса кӑҫал 80 медаль ҫӗнсе илнӗ. Чи пысӑк ҫӗнтерӳ Татьяна Акимован биатлон енӗпе тӗнче кубокӗнчи кӑтартӑвӗ. Татьяна Акимован ҫӗнтерӗвӗшӗн пӗтӗм республика хӗпӗртет. Пуринчен ытла вара республикӑри ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗсене хавхалантарать вӑл. Татьяна Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Йӗлтӗрпе вӑл мӗн пӗчӗкрен туслӑ. 12 ҫулта биатлона суйланӑ, ӑмӑртусене хутшӑнма пуҫланӑ. Ун чухне Ҫӗнӗ Лапсарти ача-пӑча спорт шкулӗнче тренировкӑсем ирттернӗ хӗр. Унтан республикӑри Олимп резервӗсен шкулне куҫнӑ. Раҫҫей ушкӑнӗнче Татьяна иккӗмӗш ҫул ҫеҫ ӑмӑртать. Пӗлтӗрех вӑл тӗнче шайӗнче ҫамрӑк спортсменсен хушшинче чи пултаруллисен йышне кӗнӗ. Кӑҫал вара спринтра ылтӑн тата чупура пӑхӑр ҫӗнсе илме пултарнӑ вӑл. Спортсмен тӗнче шайӗнче мала тухма пултарнине тӑван шкулӗнче яланах шанса тӑнӑ. Эпир питӗ савӑнатпӑр Татьяна икӗ медаль илсе килнӗшӗн. Ҫитӗнсе пыракан спортсменсем валли Таня питӗ пысӑк пример. Хӑйӗн таланчӗпе, пултарулӑхӗпе, хӑйӗн пултарулӑхӗпе Таня ытти спортсменсене малалла ертсе пытӑр. Эпир Таня Акимовӑна пирӗн спортшкулпа ӑнӑҫу сунатпӑр. Татах нумай-нумай ылтӑн тата ылтӑн медальсем илсе килме сунатпӑр. Халӗ Татьяна Акимова тӗнче кубокӗн тепӗр тапхӑрне хатӗрленет. Ӑмӑрту кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнчен саккӑрмӗшӗччен Германири Оберхоф хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Ҫак ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсемпе мӗн калас тенине тӳрех тавҫӑрса илеймӗн те. Кашни куракана шухӑшлама хистеҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавна май Шупашкарта хӑйӗн ӗҫӗсенчен тӗрлӗ курав йӗркелет. Асамат кӗперӗ курав центрӗнче вӑл салам хучӗсемпе паллаштарчӗ. Хӑй ӗҫӗсем урлӑ Праски Витти чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне, ӑсталӑхне, йӑли-йӗркине, культурине ҫутатса пама тӑрӑшать. Салам открыткисене тунӑ чухне те ҫак йӗркерен парӑнман. Тимлӗрех пӑхсан кашни картинӑра чаршав хыҫӗнчен пӑхса тӑракан е кантӑкран вӑрттӑн сӑнакан Хӗл Мучие курма пулать. Ҫавӑн пекех автор хӑй те пур кунта. Ҫӗн ҫул открыткин ӗнтӗ вӑл чи малтан кӑмӑллӑ пулас пулать. Парне панӑ ҫын ан сивӗнтӗр, ан кулянтӑр. Вот кунта хитре мар ӳкернӗ, темскер такама ӳкернӗ, мана ку килӗшмест тесе ан калатӑр тесе. Унпа кан калатӑр тесессӗн ӗнтӗ хитререх тӗслӗ сӑрӑсам, сюжечӗсем те ӗнтӗ кӑшт ҫын тӗлӗнмелле. Кураври кашни салам хучӗ ҫинчен Виталий Петрович сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Пӗрне ҫур сехетрех хатӗрлесе ҫитернӗ-мӗн, тепринпе уйӑхӗпех аппаланма тивет. Ну, кашни ҫыннах пур музыкантӑн та, юрлаканнин те, циркра канат тӑрӑх утаканнин те. Лайӑхрах та лайӑхрах, хитререх хитререх, тӗлӗнмеллерех. Эсӗр вот тӗрлеме ларатӑр та, сын хитре тӑвас килет. Тата хитререх соседка ӳкернинчен. Сӑмсатри ӳкернӗ чух ай-уй куна пӑхсан каччӑ пӑхха мӗнле куман хӗр хитре тӗрлеме пӗлет тесе калаттарас килет. Ҫав хавхалантарать. Курава килнӗ ҫамрӑксем те художника хавхалану кӳчӗҫ курӑнать. Каллех алла кӑранташ тытрӗ вӑл. Праски Витин хӑйне евӗрлӗ ӳкерчӗкӗсем ытти художниксемпе танлаштарсан унӑн кашни картининче тарӑн шухӑш тата чӑвашлӑх палӑрса тӑрать. Мана студент пулнӑ май Виталий Петрович патӗнче вӗренме тӳр килчӗ. Эпӗ шантарса калама пултаратӑп, Виталий Петрович чӑн-чӑн ӳнер ӑсти. Эпӗ унӑн картинисене курнӑ май хам та картинӑсем ҫырас килетчӗ. Ҫыраттӑмччӗ ӗнтӗ, унпа та советоваться тӑваттӑмччӗ. Салам хутне сунтӑхра вырттармалла мар тесе шутлать ӳнерҫӗ. Ӑна парнелемелле. Ун тӗллевӗ ҫакнашкал. Ҫавӑнпа та часах ҫак картинӑсем художникӑн ҫывӑх ҫыннисене савӑнӑҫ кӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни кунран-кун сисӗнет. Капӑрланса пыракан Шупашкар урамӗсенче юмахри сӑнарсене тӗл пулма пулать. Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче Пӑрлӑ патша майрин керменӗ уҫӑлчӗ. Хӗл сивӗпе ҫил-тӑмана парӑнтарма пӑрлӑ патша майри тӗлӗкре тӗлленмен асамлӑхпа усӑ курать. Тен, ҫавӑнпа хӑватлӑхне шӑнӑрайман чунсӑр пике серепинчен хӑтӑлма та йывӑр. Куҫ пӑвакан илӗртӳлӗх ача-пӑчана кӑна мар, аслисене те астарать. Тыткӑна илес тесех шухӑшласа кӑларнӑ меслет ватти-вӗттине ҫак вырӑна ҫитермелле тесе шухӑшлаҫҫӗ Николаев парк ӗҫченӗсем. Кунта ҫурҫӗр пӑланне те хӑв куҫупа куратӑн, ҫупӑрласа пӑхни мӗне тӑрать. Асӑнмалӑх юлакан сӑнӳкерчӗксем Ҫӗнӗ ҫула тулли кӑмӑлпа кӗтсе илме хавхалану кӳреҫҫӗ, ҫӗнӗ шанчӑкӑн варкӑшне туйма пулӑшаҫҫӗ. Хӑлхана ачашлакан илемлӗ кӗвӗ-ҫемӗ пӗчӗккисене те уяв ҫывхарнине тавҫӑрма пулӑшать теҫҫӗ килсе курнисем. Ҫемьепех пуҫтарӑнсан та пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерекен тӗлӗнтермӗш тупӑнать кунта. Асамлӑх тӗнчине выртакан сукмаксем Ҫӗнӗ ҫул каникулӗсем вӗҫленичченех уҫӑ пулӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.